Bono nkorokwa Ruth Kemuma Nyamosi, korwa Bomachoge Marindi, eh. Inche omonto o matiang'i, nchera taiyo orang'use gochia, ansere tansera amatiang'i. Inche ng'anya goaka kura, aya ekemaene ng'anya goaka kura, bono ng'erwe matiang'i ere ng'erure ngoaka ande ase erieta ria Yeso. Ase amarieta nkorokwa Vincent Ongino Onderi, nkangeteni, inche buna omo buna ekichana egeke, ekero ndigereretie chikura chia 2020 2027, omorai tware ko tware kwaa Fred Fred Matiang'i ekerogo kia obopresident, na inche nabo nare gocha kogoka egekogera naintwe ntotagete tora change, totware echange. Igo president Matiang'i intwe ntokobwate, na intwe buna ebichana eh. Abagusii, abagusii bonsi pi nkobatebia ase mwabete, tobeke chikura chiaito chionsi pi egekabu ekemo. Eeh, chionsi pi. Ase amarita nkorokwa Evans Mong'are, korwa iga Geteni, ekere tokorigereria econstituency mborabu kitu ki Machoge borabu constituency. Ekere tokorigereria ase oborai bwa bono, nabo tokwamba korigereria na mbore etabauti ake, eywo etakeire 2027 tonyore echange ase omorai oratorigererie. Gekogera ekero tokorigereria ase ense yonsi ekero tokorigereria, ebinto mbire bienderete gohappen happen ebike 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 totoraikera oborai bore obuya. Eywo etakeire omomura oyo oito buna chinsi twatebire ng'a tiga matiang'i asoe egere atorore naki nonya na ebichana togokora nonya na echigasi. Buna bono twarure kobwatoka egasi iga yatoumisire ase eng'encho ense yabeire buna yabeire yaturubanire, ogochi konyora nonya na egasabuni konye kare nonya na emerongo ebere. Buna bono na hamsini nagore ekebande, eywo ebideti ng'a kebande eke in fact ngegoisana nonya na ogoesibia bwesiberi kabere, etakeire naende mambia origie gose na hamsini chinde ochie konyora esabuni. Igo twateba ng'a tiga torigie oborai bore at least fair, onye Nyasaye ogwancha 2027, abagusii twensi pi toende egekabu ekemo, torore gose ntonyore echange. Ngobasorora abagusii baminto, tomeke echange, omomura oria tomosugume motwe torore naki. Asante sana. Ase abanto aba abasae abake abake mbare nimaete motarabwata ibande, gaki ngobasorora. Yare gotoka na nonye na ase mware koenda kobwata ekebande onye na etransport kama ni uwezo wangu, nango nabo nabaikia ororo. Lakini rende gaki ngobatebia onye torabwata, onye kere next tu, kabesa. Nyasae ogwancha nonya mambia mambia ende ng'akere inche buna inche esimi, ngotomere transport ekero ororo onyore ekebande gaki, tonyore ebibande kera omonto.